Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 7 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bormar mazé koruna biyaram beci tezir sáñte baredde híyanot mazé militariye nize baze hoódde añárattú zaiyóre kiccú gorá noforibó. Kiyá? Ziín añárar kontrolor bútore manúic asé, manúic híine añáráre héçe bútore asé dé híinore añára saá siyáta gorír. Ab mura ferar mazé morer hoódde híinolla bóliyore fouji di feça foré. Hoçé? Mura ferat uikká mura bútore wagera wagera zagar mazé zaiyóre zodi manúic ókkol moredde hoódde óile héçe ki gorá foré? Manúic di feça foré, ambulens di feça foré, ítarallá hotó kiccú lage. Ziíne añáráre saport nogorér, híine éte mori zargói. Añárattú kiyá mara foré? Ab héçe uore zaiyóre hoódde, Min Aung Hlaing or intarviu mazé hoódde, zibá niki koruna biyaramor silsila asé. Koruna biyaramore silsila ibáre maribólla bóliyore, ibáre blok goríbolla bóliyore añáráttu beca beci sásaman ókkol asé. Caina asé, Racia asé, añára nize así, ges silindar asé. Oksijen beci asé añáráttu. Foriyar honikiyór muhtáj engori hono gorá foribó de héen no. Oksijen edún asé de añáráttu honikiyóttu ana noforibó. Ehón cótkara 85% manúic mori zargói koruna óiye en hoódde óile. Tó manúic híin ges nofaiyóre, oksijen nofaiyóre mori zargói en hoódde. Oksijen nofai mori zargói. Híanor ficottí UN e hoóiyoré aiyédde, UN or maifua zibá asé, íbaye hoóiyoré aiyédde hoódde, zodi se Bormaye ar hoddin cesta nogoillé, bos, beci derikkón, beci deri, edde asé notáibo manúic, fúrai zaibói goi de. Kiyólla? Bonduk hísabe estemal gorér koruna biyaramoré Bormar Sai Kaunsi apoe cók ókkole. Bonduk hísabe, yáni bonduk. Ibá bonduk hísabe estemal gorér Sai Kaunsi apoe cók ókkol ziín asé íni. Honó dabai ocúd nogorér dóile. Sorkari hospitalot gile thiañ nái, sit nái. Ar ene parsonal hospitalot gile beci thiañr hotá. Ene modot sodot hospital, gorédde hospital hínot zodi zadde óile, modot ola ókkolor hospitalot eriya kuñi gorédde óile hospitalot zadde óile, hítara dase hoódde ki tuáñra górot táko, oksijen uggúa loi zaiyóre górot ma lagai do. Baki dabai iín iín háiyo ya. Eçé añáráttu sito nái, añára gomó gorí nofarí. Tuáñra oksijen zibá eçé lagaibá, íba eçé lagai do. Oksijen íba eçé lagai do. Ar dase dabai iín iín diyo, iín iín háiyo. Manúic ókkol asé eçé oksijen lagoinna. Dure dare óile góttu noneillo. Ar sorkare zaga híyanot mazé, házinna neeli nofaré de ordar íba dibo eri maincé. Ordar íba dilé yó gom uggúa asé de íbare dóri feler. Neillóska buli hoi. Biyaraimma uwá basaibólla buli ore nizor baf goijjai mori zargói de. Fua goijjai mori zargói de. Híinoré basaibólla buli ore. Araimma asé de íba neeliyóre ges selendar loiyóre, oksijenor selendar loiyóre duñri duñri hon duano, hon saárumor mazé asé, honnánot asé en hoilé beinalota moirottó fán lain dóriyóre oksijen nofa. Hóde aijja zogói, aijja noóibo háilla. Kiyá? Híin uitarár fallua. Saárum ziín asé, injil oksijenor, ziín besede, esede, giya ókkol, ziín asé, kompani ókkol, ín beggín uitarár fallua. Te en hoilé oksijen nodibó. Min Aung Hlaingor boyanot hoódde oksijen asé, añáráttu edún oksijen asé de hom noforibó. Pablike hoódde, akser pablik, añára manúic mori zargói de, añár baforé hoódde aññí uggúa koruna biyaram óiye de, 10 litar ola uggúa oksijen faiyí. Hoódde añár bafe 3-4 din lor goráiye, ar oksijen milai nofaríyoré foran giyói. Ar kiyé 20 litar faiyé, híba ainte ainte 10 litar foóila furai giyói, uggúa soledde asé, ar uggúa ainte ainte baf furai giyói. Kiyá? Ar uggúa ainte ainte 3 din furi giyói, mazottí gaib. Tui íba, íba, tui íba, íba halla ar zonoré di féle dór, tui óile loi zaiyóre estemal gorír, mo bazite furai giyói. Endilla cis íba 500, 700, 1000, 1500 manúic mori zargói. Mogor gonar mazé 600, 700 lota uçér. Itarar gonar mazé 600, 700 lota uçér. Pablike hoito saá de ki ziín lis nái, homor mazé 1100, 1200 óibo dine moredde. Lis nái ti. Kissú dhore neeli nofarér. E halot. Tóile UN e hoitó saádde ki yíanoré tezir sáñte estemal gorédde tará, mozbutir sáñte tará estemal gorédde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.